Awe nos tin un cafetaria goes to ballroom, esey ta algo cu nos ta trece cafetaria den e ballroom pa asina e asociadonan por sinti un tiki mas cozy. Nos ta sirbi awe cuminda di Pasco, sea ayakita, un pida tenderloin, galiña, ham di Pasco, pa asina nan por enjoy un rato entre coleganan den un atmesfora di Pasco. Esaki ta bay pasa durante di dies ora y meinta te cu ocho or di anochi, esaki ta paso dor cu ya nos tin diferente departamento cu ta traha diferente shift. Y nos kier duna e oportunidad na cada asociado pa bin busca nan cuminda y come y asina busca tambe nan regalito di fin di aña. Esaki ta nos di shete aña organisando e Gaita Competition. Esaki ta un competencia amistoso bo por bisa cu ta contra departamento contra departamentonan, asina nan ta forma nan team building, nan ta bin nan ta canta un cantica di gaita, uno, dos of tres. Nan ta cambia e palabranan pa pas cu nan departamento y asina pa nan gana e Titulo di Aruba Marriott su Gaita Competition winner. Si mi kier a desea tur nos asociadonan di Marriott un feliz Pasco, un bon aña nobo, feliz dianan di fiesta y si bo no ta un asociado di Marriott bo por wak e idea di con nos ta trata nos asociado, nos ta invita boso pa asina aplica pasobra nos tin hopi posicion habri tambe pa asina bo por join e famia di Marriott.